Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lil Islam wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Thumma amma ba'du. Dengan izin Allah, pagi hari ini kita akan membaca surah An-Nisa ayat 87 ya. Qalahu ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kita baca dahulu ya ayatnya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahu la ilaha illahu la yajma'annakum ila yaumil qiyamati la raiba fihi. وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا. فَمَا لَكُمْ فِي الْمُنَافِقِينَ فِئَتَيْنِ وَاللَّهُ أَرْكَسَهُم بِمَا كَسَبُوا. أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. وَدُّوا لَوْ تَكْفُرُونَ كَمَا كَفَرُوا فَتَكُونُونَ سَوَاءً. فَلَا تَتَّخِذُوا مِنْهُمْ أَوْلِيَاءَ حَتَّى يُهَاجِرُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ. فَإِن تَوَلَّوْا فَخُذُوهُمْ وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ وَجَدتُّمُوهُمْ. وَلَا تَتَّخِذُوا مِنْهُمْ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا. Okey, terjemahan makna ayat ya. Allahu Allah, la ilaha, tidak ada ilah, tidak ada ma'bud, tidak ada yang berhak disembah illa huwa, melainkan atau selain dia. La yajma'annakum ila yaumil qiyamah la raiba fih. Sesungguhnya dia akan mengumpulkan kamu di hari kiamat yang tidak ada keraguan terjadinya. Wa man asdaqu minallahi haditha, dan siapakah yang lebih benar perkataannya daripada Allah.
Okey, pada ayat sebelum ini ada beberapa amal saleh yang dijelaskan, iaitu umpamanya syafaat, memberi syafaat, berjihad, mengucapkan tahiyat atau ucapan tahiyatan tayyibatan. Kemudian pada ayat 87 ini ayat ini meletakkan dua dasar yang sangat penting sekali dalam agama. Yang pertama ialah menetapkan tauhidillah. Yang kedua, menetapkan adanya hari kebangkitan. Ini merupakan dua rukun atau asas dalam agama. Allahu la ilaha illahu. Ini itsbatut tauhid, ya. Menetapkan tauhid dan menjelaskan bahawa hanya Allah Subhanahu wa taala yang berhak disembah, yang berhak diibadati, yang berhak ditaati titah perintahnya. Itu kalimat ilahun bermakna ma'bud. Lafaz la ilaha itu adalah nafyun dan illahu itu adalah itsbat, menetapkan, menafikan dan menetapkan. Taib. Menetapkan uluhiyah ataupun penyembahan itu hanya hak Allah semata-mata. Maka Allah itu sebagai khaliq, sebagai pencipta, dan juga sekaligus Allah juga yang mengatur urusan manusia. Jadi mentauhidkan Allah dari sudut rububiyah sebagai pencipta, dan juga dari sudut syar'i, undang-undang atau peraturan. Jadi tidak cukup seseorang mentauhidkan Allah dari rububiyah, tetapi dia menduakan Allah dalam sudut undang-undang dan peraturan. Dalam surah 42 ayat 21 firman Allah, surah Asy-Syura 21, Bismillahirrahmanirrahim. Am lahum syuraka'u. Okey. Am lahum syuraka'u syara'u lahum minad din ma lam ya'zam bihil. Am lahum syuraka, apakah mereka punya syuraka? Syuraka jamak daripada syarik, bermakna partners, ya. Am lahum syuraka syara'u lahum minad din. Dalam kalimah syara'u, yang mensyariatkan bagi mereka dalam din, yang menetapkan undang-undang peraturan. Okey. Selain daripada Allah Subhanahu wa taala, malam ya'zam bihillah, yang tidak diizinkan Allah. So di sini bermakna hak untuk menetapkan syariat adalah hak Allah. Soal itu dalam ayat sebelum ini Allah menjelaskan amalan-amalan yang baik. Antaranya memberi syafaat atau bantuan pada orang lain, mengucapkan tahiyat. Sebagaimana ayat sebelum itu adalah ketetapan-ketetapan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak ada yang berhak menetapkan undang-undang, peraturan dan syariat bagi manusia kecuali pencipta manusia. Lalu setelah meyakini dari tauhid itu, maka berikutnya mesti diikuti dengan tauhid uluhiyah, yaitu ubudiyah. Lalu tidak ada yang berhak diibadati
disembah, ditaati, didengar firman-Nya, difahami, diterima, ditaati, perintahnya dilaksanakan, larangannya ditinggalkan, melainkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalimat ini menuntut siapa saja yang mengucapkannya untuk tunduk, patuh, taat secara total. Saya pernah katakan dahulu bahwa Abu Jahal dan kawan-kawannya lebih memahami kalimat ini daripada sebagian umat Islam di akhir zaman ini. Sesungguhnya tidaklah susah bagi Abu Jahal untuk mengucapkan lafaz ini, la ilaha illallah, bahasa dia, dan hanya 2 kalimat saja, la ilaha dan illallah. Pasti mudah, tidak berat. Tapi kenapa dia mengingkarinya, menolaknya, bahkan berusaha untuk membunuh orang yang mengajak dia mengucap kalimat tersebut? Sebab mereka faham makna di sebalik lafaz itu, yaitu mereka bila mengucap saja kalimat tauhid, mereka mesti mewarnai hidup mereka dengan warna kalimat ini, mesti masuk, tunduk, patuh secara total. Okay. Semuanya diperuntukkan kepada uluhiyat Allah. Di situ kenapa mereka melawan, kenapa mereka menentang? Karena mereka sedar bahawa paradigma hidup mereka, mindset hidup mereka, semua sistem hidup mereka mesti tertakluk pada undang-undang yang ditetapkan oleh Allah. Nah, hari ini umat Islam di zaman kini barangkali termasuk umat Islam yang paling banyak mengucap kalimah la ilaha illallah dibandingkan dengan yang terdahulu barangkali. Tetapi kalimah itu tidak mewarnai kehidupan umat Islam. Okay? Jauh sekali, hanya di bibir, tidak nampak dalam kehidupan seharian, dalam tindakan sehari-hari, dalam sikap, dalam ucapan, dalam fikiran, dalam mereka berniaga, berpolitik, berpakaian, bersosial. Totally jauh. Nah, ini nampak sangat bahawa sebagian umat tidak memahami lafaz ini. Hanya lafaz yang diulang-ulang tapi kosong daripada makna. So no point. Kerana ia mesti diikuti dengan kepatuhan. Benar Rasulullah anda menyebut mahfuz sebuah hadis, lafaz atau kalimat tauhid ini, la ilaha illallah miftahul jannah, dia kunci syurga. Wa inna likulli miftah asnanun, bagi tiap-tiap kunci mesti ada giginya, barulah kunci itu boleh diguna pakai untuk membuka pintu. Nah, gigi-giginya itu ialah kepatuhan, ketaatan, ketundukan yang tidak berbelah bagi. So kalau orang mengucap lafaz la ilaha illallah tanpa ketaatan kepada Allah, maknanya kunci yang tak ada gigi. Dia hanya ada di kedai dijual. Okay. Dan tidak guna itu. Nah, di sinilah likulli miftah asnan. Okay. Ya, harap-harap kuncinya tidak patah. Tayyib. Jadi lafaz di sini Allahu la ilaha illahu ini adalah rukun yang pertama dan utama, itsbatut tauhid. Dan informasi dari Allah bahawa Allah itu satu-satunya Rabb yang berhak untuk diibadati. Tidak cukup bagi seseorang mengakui wujudiyatullah tanpa ketaatan. Ini kerana orang musyrikin juga mengatakan bahawa Allah itu, mereka beriman Allah adalah pencipta alam semesta. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda wa sakhkhara asy-syamsa wal qamara la yaqulunna Allah, kata mereka. Banyak ayat seperti itu. Antara ayat yang sudah ada tanda pada Quran anda ialah surah 29 ayat cari sendiri. Yang ada tanda saja. Ya. Baik. Maaf, kurang sehat ya. Saya puasa tak apa. Tapi suara ni agak seksi pagi ini. Ada
ada demam sikit saja. Okey, alhamdulillah ala kulli hal. Taib. Wala in sa'altahum, dan jika kamu tanya mereka, yakni non muslim, orang musyrikin, man khalaqas samawati wal ard, siapakah yang telah menciptakan langit dan bumi, wa sakhkhara asy-syamsa wal qamar, dan yang telah menjalankan matahari dan bulan pada orbitnya masing-masing. Kejawaban mereka tepat dan benar. La yaqulunna, niscaya mereka menjawab Allah. Surah Al-Ankabut 61 dan 63 itu. Okey. Jadi itu dengan atau melalui firman Allah yang mulia ini menyatakan bahawa orang musyrikin juga mentauhidkan Allah dari sudut rububiyah sebagai Rabbul Alamin. Mentauhidkan Allah dari sudut rububiyah belum menjadikan seseorang itu mukmin hingga ia tunduk, patuh dan taat kepada Allah. Okey. Itu asas yang pertama. Kemudian asas yang kedua dalam ayat yang sedang kita baca ni, lafaz la yajma'annakum ila yaumil qiyamati la raiba fih. Ini mengisbatkan, menetapkan akan adanya hari kiamat. Okay? So Allah Subhanahu wa taala menginformasikan kepada kita melalui firman-Nya ini bahawa akan ada satu hari yang namanya hari kiamat. Dan hari kiamat itu pasti berlaku. Tidak diragukan kejadiannya. Perhatikan kalimah la yajma'anna, la yajma'annakum. Di situ kita dapati ada huruf lam baris di atas dan nun sabdu baris di atas. Asal kalimahnya yajma'u. Ya, jim, mim, ain. Yajma'u itu mengumpulkan. Dari jama'a yajma'u, mengumpulkan. Lalu di sini ada didahului dengan lam dan diakhiri dengan nun, disebut lam dan nun taukid, to emphasize, bagi menyatakan ianya pasti berlaku. Ya, la yajma'anna. Jadi ini termasuk qasam, sumpah, ya. La yajma'annakum. Kemudian kalimah yajma' di sini dalam bentuk present and future verb. Pada akhirnya nanti Allah akan mengumpulkan, pasti Allah akan mengumpulkan kamu sekalian. Perhatikan kalimah kum di situ, kamu, second person dalam bentuk plural. Okey? Ya, ini merujuk kepada manusia tentu saja. Kerana pada ayat sebelumnya, ayat 86 pun Allah menggunakan second person dalam bentuk jama', huyyitum. Okey, di sini la yajma'annakum. Pasti Allah akan mengumpulkan kamu sekalian. Jadi orang yang pertama Adam alaihissalam hinggalah yang terakhir. Ya, la yajma'annakum. Taib. Tentu saja sebelum berlakunya jam'un nas, mengumpulkan manusia ini, diawali dengan kematian. Okey. Setiap yang hidup pasti mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu man 'alaiha fan. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Okey, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kamu akan mati, mereka juga akan mati. Wa ma ja'alna li basyarin min qablikal khulda 21:34. Kami tidak menjadikan seorang pun manusia sebelum kamu hidup kekal abadi. Pasti akan mati. Diawali dengan kematian. Jadi kalau begitu kematian sesuatu yang pasti. Mati lawannya hidup. Okey, mati adalah lawannya hidup.
Jadi bila ada hidup, masa lawannya mati. Tidak mungkin mati tanpa didahului dengan kehidupan. Soalnya itu, tiap-tiap yang hidup pasti mati. Oke, tiap-tiap yang hidup pasti mati. Kalau takut mati, jangan hidup. Oke, kalau takut hidup, mati saja. Oke, berani hidup, yakni berani mati. Oke, takut hidup, mati saja. Takut mati, jangan hidup. Subhanallah. Jadi pasti ya, hidup ini diakhiri dengan kematian. Itu sunnatullah yang berlaku pada setiap makhluknya. Kemudian kematian bukanlah akhir sebuah kehidupan, tapi justru masuk pada episode yang baru. Dan sudah kita sebut kemarin bahwa kehidupan yang sebenarnya ialah di akhirat. 29:64. Kehidupan yang sebenarnya, sebenar-benar hidup, hidup yang hakiki ialah di akhirat, bukan di sini. Okay. Itu dalam surah Al-Ankabut 64. Apa bunyi ayatnya? Wa ma hadhil hayatud dunya illa la'ibun wa lah. Kemudian wa inna ad-daral akhirah lahiyal hayawan law kanu ya'lam. Perhatikan di situ, wa inna ad-daral akhirah lahiyal hayawan. Okay, sesungguhnya darul akhirah itulah kehidupan yang sebenarnya. Anda perhatikan ayat itu, wa ma hadhihi dunya, apa wa ma hadhihi hayatud dunya. Kan hayat. Sementara tadi ada hayawan. Sebetulnya rutubnya sama dari hayyun. Hanya bezanya hayat diakhiri dengan maut. Hayat itu temporary, diakhiri dengan maut. Hayawan continuously, tidak ada endingnya. Itu bezanya. Walaupun kadang-kadang dalam bahasa Arab ada juga hayawan maknanya hewan. Okay, orang Arab ambil dari anda itu hewan. Okay, sebetulnya bahasa Arab. Kalau dia juga hewan itu hidup. Dan manusia disebut hayawanun natiq. Manusia ini adalah hewan yang boleh bercakap. Jadi kalimat hayat, hidup yang sifatnya sementara. Hidup yang sebenarnya ialah di akhirat. Wa inna ad-daral akhirah lahiyal hayawan. Lau kanu ya'lamun. Kalau mereka mengetahui. Maknanya majoriti dan kebanyakan manusia tidak memahami konsep hidup yang sebenarnya. Duka cita kalau ada orang mendakwa mukmin tapi mereka lebih konsentrasi apa yang mereka buat, yang fikirkan, bahkan mereka kejar kehidupan yang nisbi ini, kehidupan yang bukan hakiki. Apa yang dikejar pada akhirnya tidak dapat, kerana ia pasti ia pun akan berakhir dan dunia ini pun akan hilang. Okay. Hanya orang kafir yang hidupnya seperti itu. Sedangkan orang mukmin tidak. Mereka tahu bahawa hidup yang sebenarnya di akhirat, bukan di sini. Jadi, namun kehidupan di akhirat nanti sangat bergantung pada apa yang dikerjakannya, yang dilakukannya di sini. Yang pasti, lepas mati, nanti manusia akan dibangkitkan oleh Allah dari kubur masing-masing. Disebut yaumul ba'ats, hari kebangkitan. Ya wailana man ba'athana min marqadina. Ba'atha. Ya ayuhan nas in kuntum fi raibin minal ba'thi. Al-ba'ats maknanya kebangkitan. Jadi setiap yang hidup akan mati, dan yang mati umumnya dikubur, pada amnya dikubur lah.
Dan bila ditanam di kubur nanti akan dibangkitkan oleh Allah pada hari yang disebut hari kebangkitan, yaumul ba'ats. Yang orang kebanyakan orang ragu-ragu. Maka Allah menjelaskan dalam banyak ayat, antaranya tadi surah 22 ayat 5 yang anda sudah hafal itu. Ya. Al-Hajj ayat 5 itu. Ya ayyuhan nas, in kuntum fi raibim minal ba'thi. Aku akan terangkan kepada kamu asal usul dan kejadian kamu. Diterangkan oleh Allah. Inna khalaqnakum ... tinggallah hujung ayat. Jadi kita mesti yakin bahawa akan ada dan berlaku hari kebangkitan. Jangan ragu-ragu. Okey. Dari manusia pertama Adam alaihissalam akan dibangkitkan dari kubur masing-masing. Dan orang pertama yang akan keluar dari kuburnya adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan bila bangkit dari kubur, manusia akan berada dalam keadaan seperti mereka datang kali pertama ke bumi, dalam keadaan uryanan, telanjang, ghurla, tidak bersunat, dan juga tidak pakai kasut, kaki ayam. Nah, di mana kasut anda? Begitu. Kalau kita ingat hari itu, rasanya kurang nafsu nak beli kasut ni. Betul tak? Tapi ini nah, itu. Allahu Akbar. Ya. So, kalau kita ingat semuanya itu, apalah di dunia, ya kan? Subhanallah. Ini kejap-kejap beli kasut, beli apa? Beli beli. Beli beli di mana? Di Bali. Okey, begitu. Atau mungkin di Itali, saya pun tak tahu. Bag bukan mahal kan? Handbag harganya 500 misalnya, isinya 50. Lebih baik handbag yang 50 tapi isinya 450. Allahu Akbar, ya karim. Kena nak bergaya. Subhanallah. Ya Rabbi ya karim. Fa'ala kulli hal, yakinlah akan adanya the day of resurrection, kebangkitan dalam keadaan manusia tidak bawa apa-apa. Subhanallah. Yaumul ba'ats. Okay, bila dibangkitkan dari kubur, Allah akan membangkitkan mereka hanya sayhatan wahidah. Fa idzahum minal ajdathi ila rabbihim yansilun. Surah Yasin yang anda sudah hafal itu, saya tak akan bagi nombornya. Jadi satu sayhah saja keluar dari kubur masing-masing dalam keadaan telanjang, dan dahsyat keadaannya tidak dapat dibayangkan dengan bahasa kita atau diungkapkan dan dibayangkan. Ada yaumul ba'ats pasti. Lepas yaumul ba'ats, maka barulah ada ayat ini tadi, la yajma'annakum. Allah pasti akan mengumpulkan kamu semuanya. Hanya Allah yang mengetahui secara tepat bilangan manusia itu berapa bilion dari Adam hingga manusia terakhir. Dikumpulkan di satu tempat yang namanya mahsyar. Mahsyar itu padang, kalau dalam bahasa kita, yang tidak ada Jawa lah. Ada padang Jawa ni tak ada. Padang saja. Ke mahsyar itu padang, tiada sebatang pokok pun yang tumbuh untuk orang mungkin berlindung atau berteduh. Tidak ada satu pun bangunan di mana orang boleh hide. Semuanya rata, hancur. Itu disebut mahsyar. Mahsyar tempat al-hasyr, tempat orang dihimpun, dikumpulkan oleh Allah.
Maka ada yaumul hasyr. Okay. Hari manusia dikumpulkan Allah, the day of gathering. Surah 59 namanya surah Al-Hasyr. Akan dikumpulkan manusia. Dan pada ketika itu yauma yafirrul mar'u, dalam surah Abasa itu kan, manusia akan terpisah dari adik-beradiknya, dari ibu dan ayahnya, dari anak-anaknya, dari rakan-rakannya. Masing-masing sibuk dengan keadaan sendiri-sendiri. Dan masing-masing akan bertanggung jawab dan terikat dengan apa yang dilakukan dan dikerjakannya. Kullu mri'in bima kasaba rahin. Begitu. So, pasti Allah akan kumpulkan. La yajma'annakum. Lam dengan nunut taukid. Jadi ini informasi, tapi sekaligus di dalamnya ada dasar keimanan, beriman kepada akan adanya hari kiamat. Kalimat kiamat asal dari qama yaqumu. Kiamat, maknanya bangun atau berdiri. Jadi orang yang mati kan selalunya lying down kan. Dan dia akan dibangkitkan oleh Allah. Bagaimana Allah membangkitkan? Wallahu a'lam. Kita beriman bahwa Allah akan membangkitkan. Kaifiyahnya jangan ditanya. Innallaha 'ala kulli syai'in qadir. Dia akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, qama yaqumu qiyam. Dan setiap orang nanti akan berdiri di hadapan Rabb, di hadapan Allah. Yauma yaqumul mar'u, pada hari di mana seseorang, tiap orang akan berdiri di depan Allah. Akan berdiri di hadapan Rabb. Masing-masing akan diminta pertanggungjawaban sendiri-sendiri. Tidak akan ada orang pada hari hasyar itu yang boleh menyembunyikan dirinya ataupun di sebalik orang lain ke. Semuanya nampak hasyar itu. Dan masing-masing mas'ul, responsible pada dirinya sendiri. Seorang ayah tidak dapat membantu anaknya, anaknya pun tidak dapat membantu ayahnya sedikit pun. Surah Luqman ayat 33 itu yang sudah Anda tahu ayatnya. Okay? Jadi berdiri di hadapan Rabb untuk mempertanggungjawabkan apa-apa aktiviti yang pernah dilakukan. Astagfirullah. Kemudian la yajma'annakum tadi ya ila yaumil qiyamah. Dan la raiba fih. Ini tidak ada keraguan. Maknanya pasti berlaku. Mati pasti. Ba'ats pasti. Hasyar pasti. Kemudian hisab, minta pertanggungjawaban pasti. Hisab pasti. Semuanya hak. Dan kemudian Allah akan menimbang amalan masing-masing. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. Mawazin ay mawazinul a'mal, timbangan amalan-amalan. Allah akan timbang itu. So ini poin yang kedua, beriman kepada hari kiamat, bahawa pasti hari kiamat akan berlaku dan tiap-tiap orang akan mendapat jaza, balasan ke atas amal masing-masing. Jadi ketika Allah bersumpah dengan lam dan nunut taukid di sini dengan la yajma'annakum, ini to emphasize bahawa bagi menjawab kepada manusia yang masih ragu-ragu akan berlakunya hari kiamat. Maka dengan kalimah la yajma'annakum itu pasti ya. Nah, oleh itu kita mesti bersedia menghadapi hari kiamat. Kemudian
Kalimah la yajma'annakum ila yaumil qiyamati la raiba fihi. Ini adalah informasi dari Allah. Berita dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam bahasa kita yang namanya berita boleh jadi benar, boleh jadi bohong. Betul tak? Yang namanya berita. Tetapi kalau khabar dan berita itu datang dari Allah, ia pasti benarnya. So hujung ayat, wa man asdaqu minallahi haditha. Itu dia. Maka jangan ragu-ragu, informasi bahawa hari kiamat pasti akan berlaku datang dari Allah. Nah, kalau datang dari Allah, khabarnya benar. Maka Allah bertanya, wa man asdaqu minallahi haditha. Subhanallah. Jadi supaya lebih lagi yakin, Allah menyatakan ini. Siapakah yang lebih benar perkataannya daripada Allah? Tentu tidak ada. Ba'dallah yang paling benar perkataannya adalah para Rasul alaihi wassalatu wassalam. Sedangkan manusia, informasi could be right, could be wrong. Kita sekarang di zaman teknologi informasi yang luar biasa. Dan kita harus sentiasa selektif. Jangan sekedar mendengar lalu menerima. Dari siapa saja yang namanya manusia, beritanya boleh jadi benar, boleh jadi tidak. Maka satu-satunya berita yang la syakka fihi, tidak ragu-ragu, benar adanya, adalah hanya firman Allah. Kenapa ada orang lebih tertarik membaca koran daripada membaca Quran? Padahal berita dalam surat kabar dalam koran kebanyakannya sensasi. Satu-satunya berita dalam surat kabar yang paling benar ialah keputusan 4 nombor ekor. Keputusan bola sepak kadang-kadang pun dimanipulasi. Maka ada orang yang membaca dari belakang surat kabar. Tengok keputusan dahulu. Kenapa orang jarang membaca firman Allah yang benar? Sementara mereka membaca berita-berita yang belum tentu benar. Semoga ayat ini mendorong dan memotivasi kita untuk terus membaca Al-Quran. Karena inilah yang paling benar. Ustaz, orang yang bergantung pada yang 4 ekor ni, ada masuk dalam syirik juga sebab dia minta rezeki lain pada Allah. Ya, kalau sampai ke situ, iyalah. Kalau sampai dia yakin seperti itu, aku tidak akan hidup tanpa ekor, ya tentulah. Ini pula sampai 4 ekornya atau 6, jelaslah. Itu keakidah. Ya, itu akidah. Ya. Bergantung kepada sesuatu selain daripada Allah boleh membawa kepada syirik. Okay. Bergantung pada pangkat, bergantung pada nama, bergantung kepada keturunan. Okay, semua bergantung kepada saya pada Allah atau mengharap kepada saya pada Allah. Na'udzubillah, akan terjejas akidah. Allahus Samad. Allah As-Samad. Sentiasa bersama Allah. Allah akan bersama kita. Allah dah bagi tahu dalam Al-Quran. Pasti beritanya benar. Okey, ketika seseorang bersama dengan Allah. Nabi Allah Nuh selamat dari banjir. Okey, Nabi Ibrahim diselamatkan oleh Allah dari api. Nabi Yunus Allah selamatkan daripada perut ikan. Nabi Ismail diselamatkan oleh Allah dari pisau yang tajam. Selama seseorang bersama dengan Allah, He will protect you. Allahu waliyuna. Bergantung hanya kepada Allah. Bergantung hanya kepada Allah. Dalam Quran sudah ada contoh. Nabi Nuh bergantung pada Allah. Ibrahim bergantung pada Allah. Ismail bergantung pada Allah. Demikian juga yang Nabi Allah yang lainnya. Yunus umpamanya. Nah, hari ini ramai orang yang bergantung pada yang lain. Okay. Kalau tidak ada kami, you all takkan hidup. Astagfirullah. Astagfirullah.
Orang lain belum tentu kalau dia tak ada. Oh, ini bahaya dari segi akidah. Bahaya. Itu orang Melayu bergantung pada tiang gantungan. Umpamanya apa-apa. Bahaya tu. Bahaya tu, bahaya. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Mudah-mudahan kerana jahil. Ini perlu diingatkan. Ya. Fa'ala kulli hal, kita balik lagi tadi. Wa man asdaqu minallahi haditha. Hadith bermakna qaul, ucapan. Okey. Yang ini maksudnya tidak ada yang lebih benar ucapan dan perkataannya selain daripada Allah Azza wa Jalla. Tidak ada yang lebih benar khabar yang disampaikan selain pada berita yang disampaikan Allah Subhanahu wa taala. Hari kiamat berita tentang sesuatu yang akan berlaku pada masa yang akan datang. Kan futuristik. Jadi ketika Allah yang menyampaikan berita ini pasti benar. Tidak ada yang lebih benar yang memberikan, tidak ada yang lebih benar memberi janji kecuali hanya Allah. Kerana Allah kalau memberikan janjinya, innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tidak akan memungkiri janjinya. Nah, sedangkan berita manusia, perkataan manusia, janji manusia belum tentu benar. Ada yang benar, alhamdulillah, tapi ada tinggal janji, janji. Kemudian ada cakap apa? Manis tanam tebu di bibir, hanya manis di lisan, di mulut. A'udzubillah. So oleh itu kita tidak ragu-ragu lagi bahawa kami meyakini ya Allah, tidak ada perkataan, berita, janji sama ada yang baik ataupun yang buruk yang lebih benar daripada firman Allah Subhanahu wa taala. Wa man asdaqu minallahi hadits. Kalimat asdaqu bentuk superlatif, ismut tafdhil dari sidqun. Sidqun maknanya benar, asdaqu lebih benar. Dan berita kedua yang paling benar ba'dal Quran, setelah Al-Quran, ialah hadis-hadis Nabi yang sahih. Oleh itu Rasulullah itu dipanggil atau ada diberi title sebagai as-sadiq, orang yang benar dan jujur, benar perkataannya. Keduanya wal masduq, dan dibenarkan. As-sadiq dan juga al-masduq, perkataannya benar dan dibenarkan. Sebab Rasulullah tidak bercakap mengikut hawa nafsu. Surah 53 ayat 3 dan 4 ya. Qauluhu ta'ala bismillahirrahmanirrahim wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. So, itu hadis-hadis yang sahih, maka kita tidak boleh ada keraguan di dalamnya. Nah, Rasulullah itu kalau bercakap dia benar. Okay. Dia sadiq. Sebagai bukti dalam sirah, hari pertama Nabi SAW menyatakan kerasulannya, sebelum menyampaikannya Nabi bagi satu berita. Apa yang akan kamu katakan kepada aku? Apa komen kamu ke atas berita yang akan aku sampaikan kepada kamu? Beritanya bahawa di sekeliling atau di sebalik gunung ganang yang mengelilingi kota Makkah ini ada musuh, tentera asing dari luar yang hendak menyerang kota Makkah. Apa kamu membenarkan ucapan aku ini? Mereka kata, ya. Ma jarrabna bika kadhiba. Kami membenarkan ucapan kamu kerana kami tidak pernah menemui kamu, mendapati kamu berbohong walau sekali. Jadi Nabi adalah seorang yang sadiq, seorang yang al-amin. Tapi kemudian didustakan oleh umatnya. Itu adalah sunnatullah. Walaqad kudziba rusulun min qablik. Sungguh telah didustakan rasul-rasul sebelum kamu. Jadi kalau Rasulullah kemudian didustakan pun, dan rasul-rasul yang lain sebelumnya pernah didustakan oleh umat masing-masing.
Jadi bukan kerana Rasulnya tidak benar, wal'iyadzubillah, tapi umatnya. Sehingga hari ini ada orang yang mendustakan Al-Quran, ada orang yang mendustakan sunnah Nabi SAW. Itu sunnah berlaku pada setiap generasi manusia. Tetapi perkataan Rasul sentiasa benar. Oleh itu Imam Malik rahmatullahi alaih pernah berkata, lebih kurang kullu qawlin yu'khadhu wa yutraku. Tiap-tiap perkataan, ucapan, pandangan, pendapat seseorang, siapa saja, yu'khadh boleh diambil, wa yutrak, dan boleh diabaikan. Illa, kata beliau, melainkan qawlu sahibi hadzal qabr, melainkan ucapan orang yang di dalam kubur ini. Beliau menunjuk atau mengisyaratkan ke atas kubur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini kaedah penting. Selama itu pandangan, selama itu pendapat seseorang, dia ada dua kemungkinan. Mungkin benar, mungkin salah. Yang mutlak benarnya ialah wahyu Al-Quran dan Sunnah Nabawiyah yang sahihah. So that is why dalam konteks rujukan agama, rujukan Islam yang diterima oleh umat seluruhnya ada 4. Menempati ranking pertama Al-Quran, ranking kedua Sunnah atau Hadis, ketiga baru ijma' ulama, konsensus ulama, keempat analogi. Dari 4 ini yang dijamin benar hanya 2, Al-Quran dan Sunnah. Dijamin benar sebab sumbernya wahyu. Okay. So Al-Quran, wa man asdaqu minallahi haditha, dalam ayat yang lain nanti kita akan baca, wa man asdaqu minallahi qila, sama haditha dengan qila. Dan kedua, hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang sadiq dan masduq, benar perkataannya dan dibenarkan. Perkataan yang benar itu ialah, ataupun saya sebutkan dari ayat yang mulia ini, setiap muslim hendaknya sebelum ia bercakap, sebelum ia berbuat, yang pertama ia harus ada daripada hati satu keinginan untuk bercakap semata dari hati, wawasan lah. Kemudian yang keduanya mesti difikirkan. Fikirkanlah dengan akal yang waras. Kemudian ungkapan, ucapan. Dan ketiga, tindakan atau kenyataan. Nah, ini 3 ini, mesti ada 3 unsur. Okey? Satu ialah wawasan tadi, ada azam nak mengatakan sesuatu, melakukan sesuatu. Satu saya harus difikirkan. Kemudian keduanya ialah ungkapan, ucapan. Ketiganya kenyataan. Kalau kenyataannya berbeza dengan apa yang diucapkan, ya bohonglah. Atau dia mengungkapkan sesuatu tetapi tidak sesuai dengan kenyataan, juga bohong. Nah, orang mukmin tidak hanya mengimani Al-Quran sebagai firman Allah yang benar isi kandungannya, tapi kita mesti berusaha untuk memiliki sifat jujur dalam bercakap. Hendaknya yang pertama, fikirkan sebelum bercakap. Ungkapkan dengan bahasa yang dapat difahami. Ketiganya sesuai dengan realitinya. Yang 3 ini tidak boleh kontradik. Orang mukmin seperti itu ya. Akal, fikirannya, lisannya dan perbuatannya sama. Bila ada saja yang beza, maka di situ telah ada unsur nifaq. Kama qala Rasulullah, orang munafik itu idza hadatha kadzaba. Ya, bila dia cakap, dia bohong. Cakap bohong itu macam mana? Ungkapan ucapannya dengan realitinya berbeza. Berbeza. Ungkapannya ya betul, tapi berbeza dengan realiti. Itu bohong. Dia berikan informasi, tapi ternyata tidak ada kenyataannya. Itu namanya bohong. Nah, orang mukmin mesti meniru
perkataannya mesti sidqun, mesti sadid. Dalam Al-Quran ada qawlan sadida, qawlan ma'rufa, qawlan karima, qawlan layyina, qawlan baligha. 5 cara bercakap. Dan ini ada hubung kait dengan iman dan taqwa. Kalau hendak mengukur ketakwaan seseorang, antara lain kamu dengar, perhatikan apa yang keluar dari mulutnya. Apakah percakapannya benar atau tidak? Ucapan dan fakt dan kenyataannya sama, maka dia sadiq. Jika berbeza, maka dia kadzib. Ya ayyuhalladzina amanu taqallah wa qulu qawlan sadida. 33-70. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Surah 33 ayat 70 dan 71. Jadi itu. Maka orang mukmin harus bercakap benar. Astaghfirullahaladzim, Allahumma ighfir lana ya karim. Kita mendapati umat Islam di akhir zaman, astaghfirullahaladzim. Maka lebih barangkali astaghfirullahaladzim, saya tidak buat kajian. Lebih ramai yang bercakap bohong dari bercakap benar. Bahkan orang yang bercakap benar akan dituduh dengan tuduhan yang dibuat-buat, akan disingkirkan. Orang yang berdusta pula malah justru disanjung. Benarlah pernyataan Rasulullah 15 abad yang lalu. Salah satu di antara tanda-tanda akhir zaman, si pembohong disanjung tinggi, orang yang jujur dan benar dibuang. Begitulah akhir zaman. Dan ini sedang berlaku di mana-mana. Di mana-mana. Minggu yang lalu ada mantan CEO Pertamina, kalau kita sini ada Petronas. Beliau meninggal. Rupanya beliau pernah curhat kepada kawannya. Curhat itu curah hati, mencurahkan isi hati. Ketika beliau masuk, katanya kali pertama dia dapat, ya Allah, banyak tenda-tenda ini yang kualiti minyaknya tidak baik, harganya tapi pula mahal. Lalu beliau buat satu tenda, dan ternyata dia dapat menyelamatkan uang negara 16 juta US. Rupanya dia kemudian dipanggil oleh pihak DPR di sana, parlimen. Malah beliau dibantainya. Rupanya di balik itu buaya-buaya lah. Jadi akhirnya beliau tidak lama. Jadi orang yang jujur selalu yang dibantai oleh orang lain. Rupanya di situ banyak penyangga. Karena yang memiliki syarikat-syarikat itu ya mereka politician ataupun para jenderal dan lain sebagainya lah. Semaknanya ini di mana-mana, itu sekedar sebuah contoh lah, di mana-mana. Okey. Ada ini sedang berlaku. Jadi orang yang jujur di akhir zaman dia tidak akan dipakai. Pendusta pula dia akan dipakai. Ini berarti kita berada di akhir zaman. Okey. Subhanallah. Nak mencari orang yang bercakap benar hari ini, ya Allah, susahnya. Okay? Susah sekali. Padahal astagfirullahalazim, tidak kurang sebulan Ramadan orang selalu membaca perkataan yang paling benar. Betul-betul tak? Baca Al-Quran. Tapi bila dia cakap kontradik. Ini berlaku.
Bulan Ramadan kemarin Anda berapa kali khatam? 7, 8 kali, 9 kali? Okay. Ini asdaqul qaul, asdaqul hadis adalah Al-Quran. Tetapi kita tidak mampu mengambil ibrah pengajaran. Yang kita pun wajib bercakap benar. Soalnya itu seorang mukmin sebelum bercakap dia harus berfikir dahulu. Kenapa? Ucapan dan tindakan kita akan berakibat pada hari kiamat. Tadi kan sudah disebut la yajma'annakum yaumal qiyamati la raiba fih. Sudah disebut bahwa di sana yang akan dihisab ialah amalan. Antara alat untuk mengekspresikan sesuatu dalam hati kita ialah lisan. Seorang sahabat bertanya kepada Nabi SAW, apa yang patut saya buat agar saya dimasukkan ke dalam syurga Allah? What should I do ya Rasulullah? Nabi menjelirkan lisannya yang mulia dan menunjuk kuffa alaika hadza. Dalam hadis 40 Nawawi nanti cari. Kuffa alaika hadza. Jaga lisanmu. Sahabat kita ada berkata, adakah seseorang itu akan dihumbankan ke dalam neraka hanya kerana lisannya? Kata Rasulullah dengan bahasa yang agak marah Nabi, celaka kamu, ketahuilah oleh kamu, justru ada orang yang dihumbankan dalam neraka hanya kerana satu perkataan yang diucapkan. Kuffa alaika hadza, jaga lisanmu. Subhanallah. Tidak mudah menjaga lisan ini. Dibandingkan dengan mata yang sepasang dua, telinga sepasang, lebih mudah. Betul tak? Untuk menjaga mata ya tidur saja, tak nampak apa-apa. Ya, telinga ambil saja kapas whatever. Tapi lisan, kalau masa tidur pun dia apa? Itu masa tidur tu. Apalagi masa jaga. Ya Rabb. Ya Rabb ya Karim. Nak jaga ni yang satu ni. Nabi mengatakan mafhum sebuah hadis. Sesiapa yang mampu menjaga sesuatu di antara dua bibirnya, yakni lidah, dan sesuatu di antara kedua pahanya, yakni faraj, aku jamin dia masuk syurga. Kerana ini dua alat untuk mengekspresikan apa yang ada di dalam hati melalui lisan. Subhanallah. Ya Karim, ya. Susah nak menjaga lisannya. Adakah anda akan menggunting lisan anda? Oh, jangan. Subhanallah. Gunakanlah yang baik-baik. Qaulan ma'rufa tadi. Dalam surah 41 ayat 33. Wa man ahsanu qaulan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Gunakan lisan tu antara lain untuk itu. Surah Fussilat 33. Sudah jumpa ayatnya? Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Siapakah? Siapakah yang lebih baik perkataannya dari orang yang menyeru, mengajak orang lain kepada Allah? Kata Abdullah bin Abbas, tidak ada perkataan yang diucapkan oleh seseorang yang lebih baik dari perkataan yang mengandungi unsur dakwah, mengajak orang kepada Allah, kepada yang ma'ruf. Jadi gunakan lisan ini lid-da'wah, untuk mengajak orang kepada kebaikan. Ya. Maka kalau tidak perlu cakap, kama qala Rasulullah, ya diam. Jadi sekali lagi, di akhirat nanti akan ada yaumul hasyar, yaumul hisab, dan yang akan dihisab ialah apa yang kita ucapkan, apa yang kita buat. Mulut ini, masa kita sekarang di sini di dunia, petah. Mulut ini sangat petah. Petah baca. Sangat petah baca.
dengan intonasinya, dengan mimik mukanya dan sebagainya. Idea dia banyak. Yes. Kemudian tangan dan kaki itu kami yang menurut, kan? Namanya kaki tangan, kami yang mengikut apa saja ni dia cakap. Kaki dan tangan ikut menurut. Di akhirat nanti terbalik keadaan. Maka ini akan dikunci. Kaki dan tangan akan bercakap. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ingat selalu, ketika anggota badan kita akan bercakap di depan Allah, sedang mulut yang dulunya petah sangat dikunci. Kaki dan tangan di akhirat nanti dia akan bercakap benar, tidak mungkin kelentong. Lisan selalu, betul tak? Lisan ni ada kalanya benar, ada kalanya kelentong. Subhanallah. Tapi anggota badan dia akan benar. Jadi sebelum bercakap, fikir seorang mukmin. Di antara yang patut difikir, kesannya di akhirat. Adakah ucapan saya ini membawa kepada bagi mendapatkan keridhaan Allah, menjadi sebab saya mendapat keampunan keridhaan Allah, menjadi sebab saya dimasukkan dalam rahmat Allah, atau karena satu ucapan ini na'udzubillah menjadi sebab mendapat kemurkaan Allah. Dengan satu perkataan saja. Maka orang mukmin sekali lagi selalu berfikir sebelum bercakap. Bila bercakap baru berfikir, nanti baru menyesal. Betul tak? Lebih baik anda naik sampan bila terlajak balik Gostan. Okay? Kalau naik sampan terlajak, naik perahu, boleh tarik balik. Tapi kalau ucapan, subhanallah. Apalagi sekarang. Okay, ucapannya bukan hanya di sini, tapi dalam jari jemari. Worldwide. Kalau masuk dalam muka buku, semua dunia tahu. Maka subhanallah. Dan orang sekarang lebih sibuk itu. Astaghfirullahaladzim. Awas. Okay, kita mengingatkan diri kita lah, astaghfirullahaladzim. Karena environment kita sudah sebegini teruknya. Kadang-kadang cakap sekedar cakap. Begitu mudah bercakap tanpa difikirkan. Orang mukmin sungguh berbeza dengan yang lainnya. Orang mukmin selalu berhati-hati kalau bercakap. Okay? So kerana ada kesannya nanti. Ada hari hisab. Yang akan dihisab ialah apa yang diucapkan dan apa yang dibuat. Saya pernah bagi pada anda beberapa kali ayat surah 50, 17, 18 bahawa kalau seseorang mengucapkan satu perkataan sekalipun, perkataannya itu sudah direkod oleh Allah, sudah dicatat oleh Allah. Wal'iyadzubillah. Pada ayat yang ke-18, ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Yalfidhu dari kepada kalimah lafaz. Lafadha yalfadhu. Dilafazkan, dinyatakan melalui lisan. Kalau tulisan disebut kitabah, ini lafaz. Maknanya melalui lisan. Ma yalfidhu min qawlin. Yang keluar dari lisan ialah qaul. Tiada ucapkan, dilafazkan satu pun perkataan melainkan ada apa? Illa ladaihi raqibun atid. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Kita ni banyak lupa kalau ada di kanan dan kiri kita ada
pencatat amalan. Lupa kita. Astaghfirullahaladzim. Ayo kita ingatkan selalu. Allahu Akbar ya karim. Tiada satu pun perkataan yang diucapkan oleh seseorang melainkan ada yang perikodnya pencatat. Allahu Akbar. Jadi yang namanya perkataan boleh jadi khair, boleh jadi syar. Baik atau buruk. Soal itu sebagai mukmin sekali lagi beriman kepada hari akhirat, memberi motivasi kepada kita untuk sentiasa hidup ini berhati-hati. Kerana malaikat yang ditugaskan Allah untuk mencatat apa jua yang dilakukan oleh seseorang, dia tidak pernah rasa penat. Terus-terusan selama dia muslim aqil baligh, melainkan jika dia sedang tidur atau hilang akal, okey, atau mungkin dipaksa oleh orang lain. Jadi kembali pada ayat tadi, wa man asdaqu minallahi haditha. Mari kita tiru Allah yang maha benar perkataannya. Kita juga banyakkanlah untuk bercakap benar dan hindarkan dari bercakap bohong. Bercakap benar itu tentu saja yang pertama mesti ada ilmu. Kan? Saya ada ilmu sebelum bercakap. Surah 17:36. Jangan cakap kalau tak ada ilmu. Jangan buat kalau tak yang melakukan sesuatu kalau kamu tidak tahu. Jangan sembarangan mengikuti seseorang kalau kamu tidak ada ilmu. 17:36. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu. Inna sam'a wal basar wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ul. Okey. Jadi satu mesti ada ilmu. Tadi dalam bahasa kita harus berfikir sebelum bercakapan, ya ilmu lah. Okey. Apa yang akan dicakapkan itu mesti berdasarkan ilmu. Kedua, termasuk juga ilmu bercakap benar ini ialah susunan ayat perkataan yang hendak disampaikan. Mesti qaulan maisura, qaulan baligha, qaulan karima, qaulan layyina. Itu semuanya merujuk kepada kaifiyah, tentang cara. Mesti ada ilmu. Okey. Jangan sembarangan cakap ya. Jangan bercakap kalau tidak tahu. Kemudian juga termasuk ilmu ialah skill, intonation, bagaimana cara menyampaikannya. Bahasa kan, bahasanya, isi kandungannya, susunan ayatnya, intonasinya. Termasuk juga ilmu dengan siapa anda bercakap. Harus disesuaikan dengan level pemikiran orang itu. Kemudian kalau orang itu orang jahil, jangan layan. Okey. Ciri dan sifat ibadur rahman ialah wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Dia takkan layan. Itu termasuk juga. Kemudian juga harus difikirkan patut atau tidak untuk menyampaikan atau mengatakan sesuatu ini. Harus berfikir. Itu termasuk juga ada ilmu. Termasuk juga ilmu, kata orang Arab, likulli maqam maqal. Pada tiap-tiap tempat ada ucapan yang sesuai. Anda berada di mana? Di pasar, lain dengan di masjid. Bukan begitu? Jadi masing-masing lah ada likulli maqamin maqalun. Tiap-tiap maqam, tiap-tiap tempat ada ucapan yang sesuai. Okey. So, rupanya cara bercakap pun diatur dalam agama kita. Kerana dia ada konsekuensi nanti di akhirat. So, sebelum bercakap hendaknya mencari ataupun miliki dahulu ilmu supaya percakapannya selalu positif pada pandangan manusia dan mendapat penilaian yang baik pada sisi Allah. Kalau kemudian selanjutnya juga
sebelum bercakap mesti dihubung kaitkan dengan iman kepada Allah dan hari akhirat. Ingat hadis Rasul kan? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaknya ia bercakap benar, bercakap baik atau diam. Nah, tidak ramai kita sebelum cakap dihubung kaitkan dengan hari kiamat. Tak ramai kan? Padahal kedua malaikat tadi mencatatnya dan nanti ada implikasinya di akhirat percakapan itu. Nah, kita kita ni banyak lupa daripada ingat. Nah kan? Tapi Allah tidak ada sifat itu, Maha Suci Allah. Jadi ada pada rekodnya. Kalau nak menafikan pun umpamanya nanti dipasanglah dia punya, ditayangkan nanti. Subhanallahil karim. Ya Rabb ya Karim. Di sini pun kadang-kadang kita tidak boleh kalau kena tangkap polis punya. Okey, kata polis kita, bila saya tak ada. Okey, polis ini gambarnya nyata kan. W apa atau B apa, nampak itu kereta kita. Itu baru manusia. Bagaimana dengan Rabbul Alamin? Ya Allah, selama ini kita kalau cakap asal cakap, lepas saja. Padahal we should relate it with the day of resurrection, the day of judgment, kerana implikasinya besar. Okay? So man asdaqu minallahi haditha. Siapakah yang lebih benar perkataannya dari Allah Subhanahu wa taala. Okey. Ayat 88. Minggu depan insyaallah. Terima kasih. Wallahu a'lam. Baik, insyaallah. Terima kasih. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka